Iyaa, mwa tjiti vi vanandaye vatatu? Oruveze ndu rwa hapa nai, tjinga ende rwa Weziwa. Mbi ri pa Weziwa nu, poo mbi ri vi hapo nai? Iyaa, nu mba kandja oruhunga no topic, me vanga okumukorisa tjitenga. Orondu me vanga okutara kovandu mbo vomake omatazu maku zu oomama. Mama, me vanga okutara ko kutja omama ovandu mbe ri vi mominyo vyawo, ovandu mba ungura ovingatu vi poo ondengero ndja sana pi. Mukaendu u tjinda omueze muvyu 9, e ku tjindi, e ku ṱizire mbo uriri. E ku yeta kombanda yehi, a haṋa otjiṋa tjivari, okupanduka omuatje ngo poo kuṱa. Two, oviṋa vivari mavi mu haṋa mbi. Onḓiro poo kupanduka. Avevari ave hupu. Muhuka omunene tji wa penduka, ove wa i wa sekama, wa kavakere, omukaendu tji me ku pura kutja mbi ri pi, ongwaye tji wa kavakere, tanauka okutoona omukaendu ngu ku tjinda omueze muvyu. Suku woye, mu kara pamwe norukatuko, tanauka okutoona ngwe ku tjinda omueze muvyu. Ovandu va Mukuru. Matu tara kouṋa, tu ute okuyaruka momuinyo kutja vi omukaendu otjikwaye. O hakahana, omukaendu ngo amu kara pamwe ozombura ndano, kombunda yozombura ndano o toora okupu. Twa komaruru poo twa kongama. A hakaene ku nomuhoko woye. Omihoko vyoye mbya puruka, oombi nowina, oombi omarunga. Mu novarwe ovakweyuva va i pi? Omukaendu ngo a ṱizira ngo, a tukanwa, wa mwina uriri, tja yaruka mondjuwo, ma riri ombumbuhoze ndji mba zuvire muno kii wa kara pehi. Ma riri ombumbuhoze uriri kutja, kutja omurumendu ngwi ngwe ndji kupa ngwi, we ndji eta kutja mbi ye kutonwa nai, nokutukanwa nai. Indjee tu tenge ovakaendu. Ngatu tenge ovakaendu. Nyoko e ku tjindi omueze muvyu, e ku yeta kombanda yehi, ove o pandukisa omuatje womundu warwe ngu mo tatumisa. Nyoko e ku tjindi omueze muvyu, ke na kukuzepa, mo kuzepa omuatje womundu warwe. Vandu mu zepa ovakaendu. Hi na kutja hi na kukazepa, mena rokutja hi na kutjiwa tji matji ndji ri momuinyo otjikwaye. Me vanga kutja ondunge poo advice ndji me yandja, tji matji ndji ri momuinyo, rumwe tji matji ndji tjiti kutja mbi kazepe noho muhuka. Ngamwa kutja ingwi ngwa tjere nai, nambano eye ngwa zepa. Alright. Indjee tu tenge ovandu mbu maku za ovakaendu. U toora omundu ngo, o zu ngo wa enda ovandorongo, mo nuka ozongaku, mo nuka ovinyo, mo nuka omakwapa, wa kahangauka okuza momall mo, muhuka omunene otjiri o ningire ovimariva vyopaparasa. Omuzandu weṋu ma tjiti vi, ma ṱu ohoṋi, omuzandu ma kara, me ke mu yamburukisa. Ponamba pe erike. Kurama mbi yarukire porukwao. Otjiri o purukuta muhuka omunene, o kakara norukatuko novasuko mbo vopatcos, muhuka omunene o kotoka, omusuko tji me ku pura kutja vi mbi ri pi hapo, ongwaye tjinga we tjiti nai na nai na nai, wa umbu po otjinyo, tja ruruma munda mbu noteya, ozotaxi maze yata mo. Omukaendu ngwi ngwe ku tjinda omueze muvyu ngo. Omukaendu ngwi ngwe ku tjinda ozombura ndano, tjambo okupu. Vandu va Mukuru, ovakaendu oviṋa ovihuze mbi twa ha sokuṱuna ko, nangarire kutja vi ove omuini u notjiri otjikukutu, we rivara kutja oove Omuherero, omukaendu tjinga a zu koviungura, u hinda komeva, nga kateke omeva, a kateka omeva okuza poHavana okuyenda ko Fourways ngwina, a kateka omeva e ku kuzikira, ove ngunda e mu nukisa ozongaku mondjuwo, ko notjiṋa tji we rivatere. Okanatje ka kaere mominambo, ominambo ka na mburura. Mo undju omukaendu ngwa zu koviungura wa haama mbo. Vakwetu ovakaendu tjiva, ve ku yama ozotjotji zovandu tjiva. Ve ku yama ovipu vyovandu tjiva. Pe nomundu umwe uriri otjotji uriri, omundu wokuhakana ozongoze, omundu wokutura ovandu notuvyo, omundu wokukara mondorongo a hi ta piti. Nu mara wa teka nomusuko. Omuatje womukweṋu ngwa teka ngo, ngwa haka mondorongo, omuatje omukazona ngo. Nu mara u ṱiza omuinyo woye, u protect omuinyo woye, kutja mbi pi tja zu koṋa ngo, okutja me sokuyekondjisa, mbi pi tja kamburwa, me kasuta okambooroha ngo novimariva vyo huiswerk. Varumendu, indjee tji matu toora o decision, tji mo ya okutwa ko omake kombanda yomukaendu, poo tji mo ya pomake okutona okuzepa omukaendu woye, u ute okuriyaruka momuinyo kutja hapo omundu ngu me zepa kaya mama ngwe ndji kwata ngwi. Matu tjiwa kutja vi ovakaendu oveni kanaa ve yenene okutjita ovanatje ku hi na eṱe. Nu mara ondjindiro indjo ndji ve tjinda from scratch, ngandu tji mwe ya pehi in this planet. Ongu kara po omieze muvyu, e ku nyamisisa omieze avihe, nangarire kutja ombura poo omieze avihe hamboumwe, we ku twa kevere uriri. Nyama evere ndo, evere nda riri okatiyesaki, poo pa kaere omuzandu wa kara pehi, muhuka o tanauka, o tuka o yaruka kwarwe. Omukaendu. Omukaendu. Tjo vakaendu matu tenge ruṋe ovakaendu, varumendu? Omukaendu tjinga a tja vi mbwae, baby, ndji pa nambano, ami me vanga okukaungura, indjo u ndji ṱizire okanatje. Ko nokutiza omuatje womuini ngwa kwata. Omuatje omuhuka tja rire, tje ya komepa youye, mo tja omuatje woye. Omuatje tja utu okutupuka ovikara, omuatje tja utu okunyanda ovimbere, omuatje tja rire opresident, omuatje ngo woye, ingwi nao wa ri o ṱiza, ingwi nao wa ri wa vanga okunamburura, omuatje wa namburura ovanatje. We kurisiwa nao ongaro yoye yOuherero. Omurumendu ka ṱiza ovanatje. Ingo omukaendu wa vanga okurara mu nomukaendu, o tjiti omuatje, omuatje ko nokuyekuṱiza. Indjee tu ripure ponambo. Oumba, outenga, ovarumendu tu noumba. Ovarumendu tu noumba. Eṱe ozotjotji. Eṱe ozocriminal. Eṱe mbu twa ri pu Muhona Jesu, atu rapota. Atu rapota Muhona Jesu, a kamburwa a kaṱa. Va rapota omurumendu. Judas Iskariota. Muhuka omunene tje ri kutu komuti, a pamuka pehuri. Ovandu ve utu okurirekana, twa ṱa ovarumendu. Tu noviungura oviwa mbi tu ungura. Omurumendu u sekama okuza ponganda, wa kaondja, ma kuza mokasula, ovimariva mbyo vyokasula, Omandaha nga ndu komaandero womueze o sutwa, ovimariva mbyo vyokasula mbyo, o tanauka o nu potombo. Okanatje ake rire ke nondjara ponganda, o kariwa ovasukombiriwa imbo padkos mbo mokati kozondjira mba. Mena rokutja omukaendu ngu kara mondjuwo, omukaendu ngu nana ombandjeta, ingo ngu ma karya ovimariva mbyo vyomene, tu isana kutja okaye mbo, opadkos, ovikurya vyomondjira. Kambi va tjindire nu. Indjee tu tenge ovakaendu. Embo randje rokotjikoro ri ri mbo uriri, mba handa povakaendu uriri. Indjee tu tenge ovakaendu, o sekama omukaendu o tukanene mo ina. Poo o tukana ingo omukaendu omuini. Muhuka omunene, ongurova tji ya hiti, onaka ke okumosesenga, mo tja baby arikana, ryama ngo. Baby ndjo kutja ryama ngo nu, kaenda u kapahe oviṋa mbi u sokukaryamisa ngo pendje nokutukana omukaendu, tjamba mo tja baby ryama ngo. Nangarire ami omumbwa mbi tukana, mbi tukana ovinyanda noho. Nu mara me vanga kutja tu ri advice. Me vanga kutja tu ri advice. Vakwetu, indjee tu tenge ovakaendu. Nangarire kutja omukaendu mo tja vi omukorondu u vaka, ngatu tenge. Omukaendu tji ma utu okukuvakera nokutjita oviṋa mbi, tjiwa kutja vi ove omuini, kaenda u kapaha onyara ongwe. Kaenda u kakondisa omburu. Poo tjendja ongaro yoye yourumendu, kara ponganda, indjo ponganda, poo paha omuano wokutja omukaendu ma fule na ove. U ungura mo Telecom, u ungura pu ye, omaenda ye wa seta kutja omurumendu Omuherero, oviṋa mbyo vyoromantika, poo romance ovakaendu, kaviṋa vyetu Ovaherero. Matu hongo ovakaendu ouyova. Omukaendu eye ma kahakaene ku nomundu na romantika. A karomansa konango. Omuhuka omunene otjiri wa nana pomurungu. Tji omukaendu ndji vakera. Handje omukaendu wa katjatisa oviṋa oviwa. Omukaendu tji mo mu yetere, muhuka omunene omukaendu tjinga a utu okupenduka, ngunda tji ma utu okupenduka mombete, tji ma utu okunyangatara nai. Baby rara, ndi yenda Osondaha, ami, mena rokutja wa zire okuza koviungura, okuza kOmandaha nga ndu kOritjatano. Baby rara, ami me ku tjitire o breakfast. O yende no breakfast, o eta mombete, o yandja komukaendu wa ri o breakfast ndjo, a hiti a rara, o tanauka okukoha ovitjuma, omurumendu, o tanauka okukoha ovitjuma, okuklina ondjuwo, o ungura oviṋa avihe, o namburura omuatje, o hanga omakende womaihi womuatje, oviṋa mbyo tjinga wa tjiti nao omukaendu ma rire o happy. She will be happy, she will appreciate it. Oove erunga roviṋa, okuvaka oviṋa vyovandu, oove omundu ngu hara onuka ozongaku, oove omundu ngu hi na ostyle, wa hapisa ozondjise, ko nombuniko, mo tjiti, omukaendu e ku tjiti vi, me ku twa pi? Otjiṋa tja sana ngo. Eye tja munu omundu o progressive, poo tja munu omuzandu womukwao, oviṋa mbi mbwa omukaendu wa kavaka omuzandu womukwao, handje wa katjaterwa otjiṋa tjo. Kutja omuzandu ngwi o progressive. Ovakaendu ve rara mu nozotjotji, nu matu tjiwa. Komana. Nu mara otjotji ndji ma ṱiza ari okukondjisa okuyeta momuhunga. Otjotji. Tji tji hi na ihe, tji no ina. Ngatu tenge ovakaendu. Indjee tu tenge ovakaendu vakwetu. Omukaendu tji ma tja vi ma vanga okukaungura, o ṱohoṋi okutiza omuatje, orondu omuatje ngo woye. Mo isa ma kaungure. Ondengero kovakaendu. Ozocriminal eṋe, ozotjotji eṋe. Vande eṋe mbu mu nuka ozongaku. Vande eṋe mbu mu hi na omuhunga, ove nangarire konganda ku wa za, omuini wa hangaukire, ovakaendu vangare mbo wa rara mu oveni, ka wa okurara mu na ove, ku yara mena rouyova woye. We kutoora omuatje womundu warwe, nyoko ngwe ku nimbirahi, ngwa tja omuatje ngwi mba hahiza, omuatje ngwi ku wongo, ku yeta rure omundu. O hara o life, nambano ma ku zu ngu mo utu okutatumisa. Hei! Mundu ove.